Max kalian tenaganya lemot, tonton video ini. Pertama kita harus ketahui bahwa jalanan di Jakarta itu sangat macet, gak cuma di Jakarta tapi seluruh Indonesia itu macet sekali. Yang artinya kelistrikan dari kiprok ke aki itu tidak stabil. Kalau kelistrikan dari kiprok ke aki tidak stabil, yang artinya itu membuat tenaga di motor kalian tidak maksimal. Makanya dengan menggunakan Hurricane X CSR, kalian bisa melihat perubahan yang sangat signifikan. Perhatikan data ini, kalian bisa melihat CCA yang tadinya sangat rendah menjadi sangat tinggi, yang artinya tenaga di motor kalian akan jadi jauh lebih maksimal. Untuk kalian yang mau buktiin sendiri di mobil kalian, langsung aja DM kita ataupun klik link di bawah. See you guys.